All right, everyone, welcome back. はい、始めていきましょ So we'll pick up where we left off, and we'll talk about the altcoins that I use in my own portfolio. う。私のポートフォリオの中で使っているアルトコインですね。こちらになります。And I'm not going to spend a lot of time on each one of these individually. I'm going to just give you a couple notes on why I've chosen them. こちら簡単にね、理由とかもお話ししますけども。These are all, I believe these are all still in the top 10 of market cap. One of them might have fallen to like position 12, I believe. おそらくこちらは、トップ20には全部いるのではないでしょうかね。So one of the things you might have noticed that's not here on this list is Bitcoin Cash is not on this list. ビットコインキャッシュこのリストの中に入ってませんけども。And I shared with you guys the mistake that I feel that I made when it came to Bitcoin Cash. お話ししましたけども、ビットコインキャッシュについてね、私が犯した間違いというものをね、お話ししたと思いますけども。So Bitcoin Cash, as you know, was the first Bitcoin fork. ビットコインキャッシュはね、一番最初のフォークでしたよね。And we didn't know exactly what value it would have in the market, if it would stick around, if it would go to zero, if it would disappear. 価値がね、当時一番最初のフォークだったので、誰も分からなかったんです。価値がどのようになるかというのは、ね。And so when I received my free Bitcoin Cash from the first Bitcoin fork, I held on to it for a handful of weeks, and then eventually sold it for around $500 to $800. 私はね、ビットコインキャッシュをフォークで受けてから、それをすぐに売りました。$800ぐらいの価格で売りました。And replaced it with Bitcoin. で、ビットコインにそれを入れたわけですね。Now it's still a little bit unclear whether or not Bitcoin Cash has a future on its own, but in retrospect, I probably should have hung on to some portion of that Bitcoin Cash. ビットコインキャッシュに関してはですね、将来性があるのかっていうのは確実なことは分かっていないんですけども、いくらかのね割合でポートフォリオに加えるべき通貨であると思います。And so with Bitcoin Gold, which we've already collected and I've shown you how to collect, I've held on to all of my Bitcoin Gold and I'm still going to make a decision if I'm going to sell some, if I'm going to keep it, am I going to exchange it for Bitcoin, what am I going to do with it? ビットコインゴールドに関しては請求をして売るということもお見せしたと思いますけども、それはですねキャッシュを得てから50% 売ってその後はホールドしているとお伝えしました。So if you receive Bitcoin Cash or Bitcoin Gold, it should be part of your, it should be one of the coins in this altcoin bucket. なのでもし皆さんがねビットコインキャッシュやビットコインゴールドを受けたならばこのバケツの中に入れるべきものですね。Now Litecoin is one of the older cryptocurrencies. ライトコインもですね一つの古い仮想通貨の一つですけども。Many people describe it as silver in comparison to Bitcoin as gold. ビットコインが金ならばライトコインは銀だというふうにねたくさんの人が例えをしていますけども。It has a lot of user adoption. たくさんのねユーザーがいます。It was started by a former Google employee many years ago. Started by a former Google employee. 以前のねGoogle の社員によって始められたコインですね。And it has some new technology in it that Bitcoin has yet to adopt itself. ライトコインの中にはビットコインが持っていないようなテクノロジーも入っています。So it has more capacity, it has lower transaction fees, and it even includes the SegWit technology that we talked about in months past. テクニカルな話になりますが、容量のことだったり、そのトランザクションの速さの問題だったり、セグウェット的な要素もあります。The other coin in my altcoin bucket that's in the top 10 is Stellar Lumens. またステラルーメンというのも私のバケツにあります。And this particular cryptocurrency is focused on cross-border bank transactions. ステラルーメンというのは銀行間のトランザクションに使われるものですね。
Yes, some banks are already using it. Yes. まあ、もう既存の銀行というのはこれも使い始めていますけども、こういった国際インターナショナルのその銀行間のトランザクションに、ね、使われるような通貨ですね。IBM and some of the biggest banks are already using this technology. IBM もね、このテクノロジーを使い始めています。It also has lots of uses in the remittances market. リミッテンス、送金のマーケットでもね、使われるものですね。So when foreign workers are working in Japan and they're sending money back home to their family in India or China or Philippines or wherever they're from. まあ、外国人労働者の方、例えば日本にもいらっしゃると思いますが、彼らがね、日本で働いて、そのお給料をですね、自国の家族に送る、そういったものにも使われます。So Stellar has already partnered with some of the biggest companies in the remittances market. また、その送金のマーケットでね、最大大きな会社と提携を組んでいますね。And they've really been focusing on the Philippines market. で、フィリピンのマーケットでフォーカスをされています。So if you're Filipino sending your money back to your family, you can do that for almost free using Stellar Lumens. ステラルーメンを使えば、例えばね、フィリピンの方が外国で送金をするにしてもほぼ無料でそれができるという手数料が。The other reason that I've added Stellar Lumens to my portfolio is because you can use that platform to launch your own ICO as well. またステラルーメンですね。ステラルーメンというのはまたプラットフォームでもあります。で、この上でですね、ICO をすることもできるんです。Just in the last week, I've heard of 3 companies launching their ICOs on Stellar Lumens platform. で、この1週間の間にも、3つの会社が、このステラルーメンの上でですね、プラットフォームの上で ICO をしているというニュースを、得ています。The other cryptocurrency that I've added to my bucket is Monero. また他の通貨として、モネロですね。It is what I feel is the strongest anonymous cryptocurrency. これはね、最も、強い、匿名性の、仮想通貨ですね。It allows you to send and receive funds without your transactions being publicly visible on the blockchain like they are on Bitcoin. まあ、ビットコインとは違ってですね、ブロックチェーン上でそのトランザクションの、記録を残さない、そういったものです。All transactions are completely untraceable. で、すべてのトランザクションというものが完全にトレースができないものです。And we've seen it become adopted as one of the most popular cryptocurrencies used on the dark net, on the web, and by criminal organizations. まあ、主に利用されているのは、ウェブ上の、まあ、闇のもの、サイトだったりとか、犯罪集団といったものに使われていますね。It's the most popular cryptocurrency for privacy activists. しかしながらですね、プライバシーに関しては最も強力な通貨です。So most people don't realize that your Bitcoin transaction amounts and wallet amounts and how much you're sending to other addresses is totally public. Usual currency? You're talking usual currency? Bitcoin. でビットコインはですね、トランザクションとかそういった情報というのをね、公開されています。So if you send me your Bitcoin address for me to send you money to your address, I can go and look up your address and see how much money you have in that address. 例えばですね、私が皆さんの誰かのアドレスに、お金を送るといったときに、そのアドレスの中にですね、もう いくらぐらいあるのかというのを見ることができます。Monero eliminates that. It's completely private. It's anonymous. It secures your payments. モネロというのはそういった公開性というのが全くないそのような通貨ですね。So I felt that this was an important part of my portfolio because I think that there's going to be one leading super private, super anonymous cryptocurrency like there is one major Bitcoin. 私はですね、なぜポートフォリオにこのモネロを入れているかというと、理屈としてはいつの日かね、匿名性が最も高い匿名性のコインが、ビットコインに並ぶのではないかと、そういうふうに考えるがあるからです。So there's about 5 or more coins that are focused on privacy and anonymity
but I've determined, in my opinion, Monero is the best one of the 5. 例えば仮想通貨の中でですね、そのプライバシーにフォーカスされた通貨というのは5つ存在しますけれども、その中でも私はこのモネロというのが一番そのプライバシーに関しては強力なんではないかと考えていま The す。second most popular one is called Zcash. G キャッシュというコインが2番目に強いと思います。But Monero has better security, better anonymity, and it has a more respected and very, very good development and programming team. しかし、モネロというのはね、匿名性という分野、またはセキュリティにおいてより強力で、ディベロップメントチームですね、開発者のチームというものはとても強力なチームが開発しております。Also, the programming code for this coin is all open source. So we can look at the code and we can verify that it's not a scam and it's a legitimate coin. で、この通貨の、に使われているプログラムというのはオープンソース化されているので、誰でもですね、そのコードをね、見ることができます。つまり、それがね、詐欺とかそういうものではないという証明にもなりますね。Now, the next one that's in my bucket is Neo, which I've mentioned to you before. 次のバケツの中にある通貨としてネオがありますね。And most people refer to it as the Ethereum of China. 簡単に言いますと、ほとんどの人はイーサリアムの中国バージョンという認識をしていると思います。It's a platform where you can run decentralized applications on it. これもまた非中央集権型のアプリケーションを運用できるプラットフォームになります。Technologically, it also has a lot of advantages and solves a lot of problems that Ethereum has. テクノロジー的にはですね、イーサリアムが持っているいろいろな問題を解決している通貨でもあります。But you don't hear about it as much because the development team is most in documentation and all of that is mostly in Chinese and most people, and so it's pretty much resides mostly just in the China market. Written in Chinese? The documentation, all that stuff. Written in Chinese. Yeah. Mm-hmm. しかしながらね、その国際的にそれほど広まっているというよりは中国国内に集中しているというのが現状がありますね。その書類デスクライブされた書類とかもですね、中国語で書かれていたりします。So one of the major reasons it's in my bucket is because if the Chinese government typically supports a Chinese company, they're going to have an advantage over any American company or a Japanese company or a European company that's trying to compete in that market. で、例えばですけども、中国国内の会社が中国政府からですね、政府を受けるとですね、例えば外国のアメリカ、日本、ヨーロッパの会社がですね、中国の中のマーケットで競合するのはね、難しい現状があるんです。And what history's shown us is that whatever company or market China supports, it's going to be the leader within China. 歴史的にもなんですけども、最初にですね、中国政府によってサポートを受けた会社っていうのが、その中国のマーケットのリーダーになっています。Now, the next coin in my bucket is IOTA coin. 次のコインとしてIOTAコインですね。This uses a different technology. It doesn't use a blockchain. こちらですね、ブロックチェーンのテクノロジーは使用されていません。It uses a technology called a tangle. タングルというテクノロジーを使っています。We're not going to get into exactly how that works. 今日はですね、そのタングルについてはお話はできませんけども、But I will tell you the technology is really interesting. このテクノロジーは面白いです。And so far, it looks like it's going to be faster, cheaper, and more secure way of accomplishing what a blockchain can accomplish. It's a better, newer version of the technology. So it doesn't have transaction fees. It's faster. It's cheaper. 例えばです It's ね、 more secure. よりトランザクションの手数料が低かったりとか、早いとか、そういった利便性があるんですね。ブロックチェーンよりも。And they're making a push for their technology to be used as a way for
internet connected devices all over the globe to speak to each other. これはIoT に使われますけども、物にインターネットがついて、それぞれがコネクトして命令を出し合うと、そういったものに使われます。And the final altcoin in my bucket is ADA coin or Cardano. 最後のコインとしてカルダーノまたエイダコインですね。It's a platform similar to Ethereum and Neo. イーサリアムやネオと似たプラットフォームです。It solves some different problems that they have. またそれらの2つの、通貨が持っている、問題というものを解決したコインでもあります。And it also has a very respected development team. また開発者チームも、素晴らしいチームですね。The founder of ADA coin was one of the co-founders of Ethereum. またエイダコインの開発者、一番最初の開発者の一人というものはイーサリアムの開発チームの一人でもあります。So that's what's in my altcoin bucket, and we'll come back and we'll revisit allocations here momentarily. また後にも触れますけども、これが私のアルトコインのバケツです。Does anybody have any questions about those altcoins? これアルトコインについて、ご質問がある方いらっしゃいますか？ Any questions so far? So which exchange you can purchase on your account? I purchased all of these on Binance and Kraken. Yeah. So typically I buy all my altcoins on Binance. The ones that aren't on Binance are on Poloniex. But on Kraken, I bought Stellar Lumens. I also bought Monero and Litecoin on Kraken. クラーケンでステラルーメン、モネロ、on Kraken? Stellar Lumen and Monero? Litecoin, Stellar Lumens, ライトコインをクラーケンで買いました。and Monero I bought on Kraken. で、rest of it from Binance. Yes. で他の通貨はバイナンスで買いました。Yep. はい。ライトコインは別にして、他の5つのはいつ頃買われて、でさらに普通は上場したら上がって極端に下がると思うんですけど、買い増しをしてもいいと思っているコインがその中にありますか？ First question is when did you purchase these? When? Also, can you recommend them that repeatedly adding the fund, like repeatedly invest? Yep. Bitcoin also? Yeah. So we've already talked on allocation. So each month, and you're going to see that here momentarily, but each month you're going to buy, let's say, 50% Bitcoin, 25% Ethereum, and then 25% split amongst these altcoins. So you're going to be making allocated purchases each month and adding to your portfolio evenly. So each month? Yeah. 今彼が言ったのは、毎月例えば投資できる資金があるとしたら、それのパーセントを割って、もう毎月買ってくださいって感じです。意味わかります？例えばビットコイン、先ほどの表でありましたけど、ビットコインで、何パーセント、これで何パーセント、何パーセント、毎月買ってください。Other question, when did you purchase this? When did I purchase them? I purchased more last week. I purchased Monero earlier this year, just over the course of the past 12, most of them over the course of the past 12 to 18 months. I've been adding them. Yeah. 12ヶ月、18ヶ月の範囲ぐらいかな。で買ってます。買いました。続けて持っている？続けて毎月買い増ししてるっていう。そう。一つの例として、ネオなんかは最初上場した時にはどっかに上がって、あとはずっと下り坂というか下げなんですよね。それでもずっと買い続ける。So, for example, Neo, when they launched, when they came to the exchange, it's first the price
rise dramatically and then decreased. Mhm. Even though you recommend them to invest every month. Yes. Yeah, these are long-term investments. So some of them are going to go up significantly, some of them are going to go down a little bit, but we're diversifying to hedge our bets. So that's why we're putting them all into one bucket. なので長期的に考えて投資できる資金の配分をしてということ考えです。はい。はい。国民性の高いですね。1位アンドリューの中ではモネロと、はい、2位がZキャッシュ。はい。Zキャッシュ。はい。3位からあと5つあるって言ってましたね。ちょっとそれ教えてもらえますか。Privacy coins that are anonymous coins, yeah, I don't recommend those. I don't buy those. The only one that I buy is Monero. Zcash, I think, is number 15 in the ranking, but I wouldn't mess with the other three. He want to know the name. I can get you a list of them if you want them, but Monero is the only one that I would recommend. Possibly Zcash, but I think that Monero is going to be the biggest player. They have the best development team, and they're very, very serious about security and anonymity. The rest of 3 is not recommended for you. I'm sorry? The rest of 3 coins. No. I wouldn't buy those. Zcash and Monero are the only 2 privacy coins I would consider, and Monero is the only one that I've personally bought. 今ご質問として先ほどの匿名性のプライバシーに関するコイン5つとおっしゃいましたけども、最初がモネロで次は Z キャッシュでその3つは何ですかってご質問があって、その残りちょっと調べて送っても送りますって話だったんですけども、残りの3つはもう全然お勧めできません、僕は絶対手出しませんということでしたね。でお勧めできるものとしてそのモネロまたは考えられるかもしれないのが Z キャッシュですけども、一番強いのは絶対モネロということです。